Pini nili tumda keton master demand committee jasemet West Kari Bengalong District Committee pen KACHEPATE tengsi ASDC kopili constituency committee tum cepahen pu pon pen pini da kangdang amai nili tum bipon selaso kangdang amai nili tum kibi ponang kokalam the bange jasemet ASDC party tum non kar Bengalong burning issue sepu thak claim ke dam la pen ke kache song alam the hui li tum rat pen kachin ki chingwai nei lai hui lam kenang sot pik se pudam lo plotang te give and take alam ta isilo la pen ke uniform civil code la pen ke citizenship amendment act la solo code non pini pen aba bange jasemet la kheruni ha warlong ke do vijar area la eviction nangji pen ke la so ka eviction sita me supreme court guidelines ateng la pen constitutional arona teng nangji la pen ke historical basis la huelam the pen sili tum dak radalong chethan chimum la ha pan sili tum program bang higbom la pen ke non dak pini dak extended judet lo plutang te constituency committee tuma hin pen chepatir pi pondusia ko puthot nitum arong ke dam mas contact of size ta miritum deng ponthuji la sinon nitum ke theklong ma la hello je kar biang long pini song du la pen ke social media facebook lai hui long hangju lai nitum ke theklong pinang do sita officially bangke arona teng pen la ka che song ka pa chun nang ji phan la pen ke ka pa chun ji phan ke othip la son bang nitum theklong li la so pot sila tha khang jojo hang hai la son ben ken hok ta li dam de ji la ka thai lang pong lam cho la so pot si ASDC song hin pen RCG pen ni tum matha polo puthot litum ASDC a song along karbia rada tum ka cherap chetu la so aja kong mang puthot pang tang thu pa the thu pen si ilitum 86 pen ke hanga ka che song sta melitum chun unji la pen ke la so teng si non nilitum aphan ASDC KSA KNC a song aphan officially autonomous council pen punon state government pen punon isi official recognition la son isi nangki piateng pe tum talks nang ke hang ka du ka velai helam thi sita me dulo la pen ke talks sita me ni tum isi hine step ana bang official talks mukha so ke dam boma process ta non dulo la si nili tum par ni si karbel autonomous council hin pen ka chingwai hutami jasemet sonialam the ni tum kape klang dun dolo la bang ke non la new land policy po puthak ni tum ka che song ji 2023 aningkan 25 June autonomous council pen kapeklang se hala so kapeklang alo bang executive committee atum puthar review thu adlo polam si CEM abang ni tum phan la 11 March ar official talk so nang thandun la si la so new akim ordara bang mane aphrang along le arona tengsi mane lai tum akhe tum bang phan ke hangpo pula so ba aphrang arona tengsi pinang chot po pula so ordara bang dak yar office long ta nang lu adlo puselang litum nang thandu silhai hui bang isi sa kichun litum ka che song ba che theklong son council ben ka ching ki hut la pen ke state government pen litum ka ching wailong huta ningit pe dam bang la hello la tum lang nam che chak bang ke give and take sita me kar biang long le bang ke la tum meghalaya phan ki pi bang kroi krilo pusi kar biang autonomous council la pen ka sam government tum sam na chi pudun dak lo la ki ASDC tum ka dimana teng lo pulo la pen ki uniform civil code sita me kar biang long kar biang ke phan ke parlu pon pelo pusi autonomous council bana che chak dunno la pen ga sam government bana che chak dunno la pen ke citizenship amendment act sita me CAA tala son thak thak la tum Bangladesh Afghanistan Pakistan nahok pen la armu wan pusita hindu punoi ba jat le wan pusita kar biang long le arlo bang hal haya khai phandak nang palut long le lo la son selang litum bang lam che chak lo la si che song lo te chun pu bai ni litum thek long lo pot si litum thelo ri farman ka che song long bang ke kar biarap do anda me non son si ASDC KSA KNC tum long ar chap dum tip nei pusi ni litum hin pen chuning ripon lo nanta diktar kale MP election ke wang bom lo ni litum non tarik re proxy ken ar kep ni tum core committee doji la pen ke central committee tarik ren ar kep doji ni litum cheng wai pop election ke litum thurdun vek ji election thurvek nang ji thurvek nang kok ji bang hini thomalam non da candidate ka pang dak tang ana bang ke ilitum lang te nang latum India parliament along kar biang long alam thi kaningje dun thekji la sona bang thugali dak MLA tumle harsunador arjudun rong son thak thaksi non la ke klang tang ana MP tumge mo parliament long le rokte la tum da harsunador aluador arjudun rong je tum pena a potsi kar biang long hem pregalam la pen ke la so block 1 and block 2 lam ka che song dun thek la pen ke CAA uniform civil code lai hu alam thi ka che song dun thek inut ing tang kring la pen ke thek sera bang tu ban si ASDC party hin pen bang ke candidate ni tum ing vai po la pen kar biang long rat phan same chuning rilo ASDC candidate phan sinang li tum ta
vote pipen pahai nang po pusini tum chuni tum ASDC KSA KNC ahinpen karbiang long doa na song apen ke kadukawe karbia rat aphan isi ningkang sama kardom kasi pajir ji bangala henlo so tarikre pho tarikre trok litum la bijar area long ke du aron repen kang ni thip amulu phan ar plung nang ji pu ka che song along nang ka cherap cheto dun a song doan abang phu bang phi doan ja semet kherunia du ngarai ke du kheruni malam ke du karbia rat akhe tum anta dikreng hawai pur pen chenglok pu beskar biang long doan iskar biang long tamit hekan re an doan a song tumta cherap cheto pak pen la suwa issue long arja rap hipen nga che song dun bangke nilitum ningkang sam akar damalang litum hana che pajirlo la penole phang si tamela so ka che song along ta eviction that de tikke son si litum kei si ning si karja rap hip ji fansi kadugo bi phantani tum hin pen